Borjan Constituency kaparlo Hidipi Along APHLC saihem kimi kangpu pon. Thangthang Nephai kretrok arni Borjan Constituency kaparlo Hidipi Along APHLC saihem kimi kangpu pon. Labangso saihem kimi kangpu along man kedo APHLC Maiphu IAS Rtd.J.I Kathar pensi saihem kimi ingpu piponlo. Lapen saihem kimi ingpu pon derapi Borjan Constituency kedoan APHLC klem bangphu bangphi atum pen non kevangji MAC kelik chepate dunji aphan citame chingki pon. Labangso may along aluhi aman pen kacetong dun lake APHLC Maiphu IAS Rtd.J.I Kathar Women wing Chunbang Rita Kramsapi Lapen APHLC Organizing Chunbang Khorsing timung Bokajan LA Maiphu Samson ingti Lapen Borjan Women wing Chunbang Martina Katharpi pen chenglok pinangan APHLC klem bangphu bangphi atum cetong dun Dilai pensar kiri teron inglong kiri abirta. APHLC Borjan Constituency along office si saihem si nilitung APHLC saihem si kangpu dak Borjan Constituency abak dak Hidipi Along Lapen dak si jat kam anta klem I popular non election hutame election kandidat hutame la so saihem pensi kam klem po la karbi inglong arat tumpan kupuson si non kape jok tegima la dak si planning jat seta klem po chingwai tenon la saihem kimi kudat penon la nanglitum labangso amai malamso ke padolong nanglitum pipilo chingwai da ka chingwai ke non kevangji MAC election along komatsi candidate man nangjima komatsi komat aphansi chetoi dunjima athema election ke kachingwai apor ake menai aphansi kangwai nangji apor popote majo la sini tumhala democratic aron pensi nelitum da kapachingwai toy dak CC committee atum Lapen PS committee atum Lapen ni tum da dodun lo kachingwai ya phan ake menai candidate komasi ke toy dunai la pha ni tum da meeting itu ke tenon la kadog we chingwai da pen pini la men kisunglor po avelang bo candidate kisunglor ke avelang sunglor lo bang pho dolo dak seta ino da bang ke la ke pon importance and pon alangli importance mane alangli thulthepin ta chok pola la ja tumta kado weta la chekroi hur lo central committee tum kopi makang wai ji la ke men nei bang phansi ing wai lo te ke thek nei sik schedule alam ta constitution alam ta thek nang ji la pen kam ke thek chot kali la ta kam bang ta claim to voi nang ji ina pu arong ta ke dam ver bang nang ji la son atum aphan select ledet atum aphan lam ta ningje thek ser nang yo hogalam la son atum phansi ni tum phan ing vai non la pen kadu ita nang chekroi dun po pusi non mat ke pini ge la son si chekroi tenon la MAC election nanglitum pen kachi toidun pason nanglitum song pen haji ma nilitum ke haji pusi ning ke thelo athema inglong arat karbi atum aphan ke congress Lapen BJP CPML tum ke piduk pik lo ke dinon alang litum ta non chi kado weta chini rep lo non ke chini rep lo la BJP CPML congress tum si litum ha piduk lo ke pivir lo